Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too. I'ma put a ride on ya. Hey yo tout le monde, c'est Askin, j'espère que vous allez bien, moi ça va super. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo, comment télécharger les packs de bruitage, comme les transitions, les sons et tout. Donc avant de commencer la vidéo, tu connais les bails, abonne-toi, like-toi, partage et commente. Du coup si cette vidéo t'a plu vraiment, mets un bon like parce que voilà, j'ai pris du temps à le faire, tu vois. Donc voilà. Du coup, pour commencer, tu vas dans la description et tu cliques sur le premier lien. Ça va te donner dans cette page celui-là, voilà. Tu cliques comme télécharger, hein, comme dans toutes les vidéos. Ça prend quelques minutes. Donc, une fois que le téléchargement est terminé, vous ramenez le dossier dans le bureau, voilà. Vous faites extraire ici. Ça va extraire, hein. Voilà, voilà. Et puis, vous avez qu'à ouvrir. Et là, qu'est-ce que vous voyez? Des transitions, des vidéos, des sons et des mèmes aussi. Par exemple, là, voilà, c'est tous en PNG, hein, voilà. Il y en a quelques-uns. Après, il y a des sons, par exemple, des applaudissements, par exemple, voilà. Attends. Voilà, bruitage de blagues. Il y a tout, hein. C'est comme vous voulez. Et surtout, si vous voulez une transition, c'est super important. Donc vous avez vraiment tout, voilà. Vous avez vraiment tout, des vidéos si vous voulez, des explosions fond vert, du fond vert si vous voulez aussi. Il y a tout, il y a presque tout. Donc n'hésitez pas à liker cette vidéo parce que c'est très important, hein. C'est pour ceux qui commencent YouTube, donc voilà. Donc c'est très important. Donc n'hésitez pas à mettre un pouce bleu, à vous abonner, à commenter, voilà, pour connecter les bails. Donc on se retrouve pour une nouvelle vidéo à la prochaine fois, donc ciao.